Bonjour à tous et bienvenue dans votre chaîne l'univers des SVT au Maroc. السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم l'univers de SVT au Maroc. Alors dans cette séquence, on va voir de la dérive, ça sera la séquence 3, de la dérive des continents à l'expansion des fonds océaniques. Donc, ce qu'on va voir dans cette séquence, c'est je vais vous présenter tout d'abord les éléments morphologiques des fonds océaniques. Après, bien sûr, en étudiant l'exemple de l'océan Atlantique, après, on va observer comment l'âge du basalte, du plancher océanique, varie en fonction, bien sûr, de la distance en partant de la dorsale médio-océanique vers les continents. Ensuite, je vais expliquer cette notion de l'expansion des fonds océaniques par un modèle schématique et enfin, on va prendre un exemple précis qui nous permettra par la suite de calculer à une estimation près la vitesse de l'expansion océanique en centimètres par an. Très bien, إذا قلنا في هذا المقطع غادي نشوفوا زحزحة القارة واتساع قعر المحيط وفي نفس الوقت غادي ناخذوا في هذا المقطع غادي ندرسوا في الاكتيفيتي 1 في النشاط الاول غادي ندرسوا مورفولوجية قعر المحيطات من خلال قلنا المثال اللي غادي ناخذوه اللي كناخذوه دائما هو مثال المحيط الاطلسي. بعد ذلك سوف نتطرق الى عمر البازالت وعمر البازالت كنعرفوا على ان البازالت هو الصخرة المكونة لقعر المحيطات. لنصل بعد ذلك الى فكرة اتساع قعر المحيط وغادي ندير لكم واحد الشرح بواحد النموذج تفسيري اللي غادي نشوفوه بطبيعة الحال في لو دوكيومون 3. وفي الاخير غادي نقوموا بواحد الحساب تقريبي لسرعة اتساع قعر المحيط الاطلسي. اذا غادي نبداو بمورفولوجية المحيط الاطلسي. Donc on va commencer par la morphologie du fond de l'océan. Donc la morphologie des fonds de l'océan Atlantique. Alors, on commence par le document 1. Alors, comme vous voyez, document 1. Coupe schématique montrant le relief sous-marin de l'océan Atlantique. إذا غادي ناخدو واحد المقطع غادي نشوفو فيه التضاريس المكونة لقعر المحيط الأطلسي. وأنا متأكدة أنكم هذا الشيء سبق لكم شفتوه في دروس الجغرافية السنة الماضية. أنتم تعرفتوا على في هذه الدروس تعرفتوا على التضاريس المكونة لقعر المحيطات. Alors, commençons tout d'abord par les éléments du relief sous-marin sont. Alors, je commence par 0 mètre. Alors, 0 mètre, c'est la surface de l'eau. Alors, 0 mètre et je vais descendre en profondeur. Alors, de 0 mètre à moins 200 mètres. Cette la partie, on l'appelle le plateau continental. إذن من 0 متر حتى لهنا موان 200 متر هذه سبق لكم شفتوها في الجغرافيا سميتوها سابقا الهضبة القارية. اذا بلاش كتميز هذا الجزء اللي هو الهضبة القارية. دونك كي سون لي كارactéristiques du plateau continental. قلنا البلاteau continental c'est une zone à faible pente et une profondeur qui peut atteindre jusqu'à 2000 mètres. اذا هذا الجزء هذا ما فيش واحد الانحدار شديد وهو المكان اللي كتواجد فيه اغلب الكائنات الحيه اللي كتعيش في البحار والمحيطات بمعنى ان هذا المكان هو المكان المفضل لعيش الكائنات الحيه بطبيعه الحال لانها كتوصلوا اشعه الشمس. Après de moins 200 mètres jusqu'à moins 400 mètres دائما كنهضروا على بروفوندور هاد لا بارتي. دونك عندنا من هنا ونفس الشيء من الجهه الاخرى. دونك je pars de moins 200 mètres jusqu'à moins 4000 mètres. Alors, cette partie, on l'appelle le talus continental. Alors, le talus continental, بالعربية هو الحافة القارية. Alors, les caractéristiques de ce talus continental. Alors, le talus continental, c'est une zone à forte pente. إذا فيها انحدار اللي هو جد شديد assurant la transition entre le plateau continental et la plaine abyssale. Donc, قلنا هذا الجزء هو اللي هو نقطة الوصل ما بين قلنا لو بلاطو كونتينونتال
اللي هو الهضبة القارية، et la plaine abyssale اللي هو السهل الليجي. إذا بعد ذلك إذا وصلنا on est arrivé à 4 km de profondeur, donc on a une grande profondeur, donc la même chose, on trouve la partie qu'on appelle la plaine abyssale اللي هو بالعربية السهل الليجي. Alors on va voir les caractéristiques de cette partie, la plaine abyssale. Alors la plaine abyssale, c'est une zone très profonde, relativement plate, avec une profondeur qui avoisine à peu près les 4 km. إذن هي واحد المنطقة اللي هي غادي تكون عميقة جدا، تقريبا منبسطة، وفيها واحد العمق اللي هو كبير، ممكن أنه يوصل إلى حدود 4 كيلومترات. هنا كنهضروا على الأعماق الكبيرة. Alors après on a la dorsale. Alors la dorsale ou bien la dorsale médio-océanique اللي سميناها بطبيعة الحال. Alors la dorsale médio-océanique هي الذروة وسط المحيط، كتسمى بالذروة وسط المحيط. إذا غادي نشوفوا les caractéristiques de cette dorsale médio-océanique. Alors j'ai déjà expliqué ça في les parties اللي شفناهم déjà. Donc sorte de montagne sous-marine. إذا هي سلسلة جبلية بحرية surélevée par rapport à la plaine abyssale. إذا هي مرتفعة بالمقارنة بهذا الجزء اللي هي la plaine abyssale. أكثر من ذلك قلنا et dans la crête, donc عندنا une crête, donc القمة ديالها la crête s'élève jusqu'à 2000 mètres de profondeur، بمعنى أن العلو هنا يقدر يوصل حتى ل 2 كيلومتر. Très bien. Alors après on a ici ce qu'on appelle le rift. Alors le rift شنو كنقصدو بلو rift؟ كنقصدو به alors le rift هو واحد الخسف. donc le rift سميناه الخسف. إذا les caractéristiques du rift. le rift médio-océanique دائما كنسميوه الخسف اللي هو في وسط طبيعة الحال المحيط. c'est un sillon qui longe la dorsale médio-océanique. إذا هو واحد خندق موجود في وسط هاد السلسلة الجبلية اللي سميناها لا دورسال ميديو-اوسيانيك. هو واحد الخندق، واحد الشق عميق يوجد في وسط هاد السلسلة الجبلية. Très bien. Alors, elle sépare l'océan en 2 parties symétriques. وهاد لو ريفت كما كنلاحظوا هو اللي غادي يقسم لي قعر المحيط الجوج نتاع الجهتين اللي غادي يكونوا متماثلتين. بحال الا غادي نحسبوا هاد لا دورسال ميديو اوسيانيك كتمثل لي لاكس دو سيميتري، محور التماثل. اذا هاد الجهه غادي تكون تماما قد الجهه الاخرى. اذا عندنا هاد الجهه متماثله للجهه الاخرى. Très bien. Alors tout ça, ça concerne la morphologie des fonds de l'océan Atlantique. Passons maintenant à l'activité 2. On va voir l'expansion des fonds océaniques. إذا كيفاش كيتم اتساع قعر المحيط أو قعور المحيطات بصفة عامة. Très bien. Alors, je commence par le document 2. Alors, نطلع شوية الورقة باش الكتاب باش يبان لكم واضح. Alors, l'âge du basalte du plancher océanique au niveau de l'océan Atlantique. إذا هنا غادي نشوفوا عمر البازالت اللي هو الصخرة المكونة لقعر المحيطات، واللي بطبيعة الحال شفنا على أن هذا البازالت alors le basalte قلنا c'est une roche. alors كما كتلاحظوا هنايا عندي هنايا في définition à retenir. alors je peux voir oui. le basalte est une roche volcanique. إذا le basalte أو البازالت بالعربية هو واحد الصخرة بركانية. donc c'est une roche volcanique magmatique بمعنى مصدرها الماغما اللي هي بالعربية الصهارة qui se forme dans des volcans continentaux. إذا ممكن أننا نلقاو البازالت كيتكون في البراكين اللي هي قارية، كما كنقدروا نلقاو هذا البازالت في البراكين اللي هي تحت بحرية sous-marin. quand les coulées de la lave ou bien de lave se refroidissent. إذا عندما تصل هاد لي كولي أو هاد لا لاف ملي كتوصل ملي كتطلع عبر فوهة البركان وكتوصل الى السطح فانها كتقوم بطبيعه الحال كتبرد لانها كتكون تحت واحد درجات حراره جد مرتفعه. اذا بمجرد ما كتبرد هاد لالاف اذا كتجمد وكتعطيني الصخره اللي سميناها
le basalte. إذا اللي خصنا نعرفو أن le basalte c'est une roche magmatique volcanique وهي اللي كتكون لي قاع المحيطات. Très bien. Alors نرجع لهنا قلنا l'âge du basalte du plancher océanique au niveau de l'océan Atlantique. غادي نشوفو كيفاش كيختلف هاد عمر البازالت في هاد الجزء من أو في جميع أجزاء المحيط الأطلسي. كيفاش كيختلف العمر نتاع البازالت. Alors le plancher des fonds océaniques إذا قلنا قار المحيط الأطلسي est constitué de basalte surmonté par des roches sédimentaires. إذا بالفعل يتكون من صخرة البازالت مع واحد الطبقة غادي نلقاوها نتاع الصخور الرسوبية. إذا الصخور الرسوبية اللي غادي نلقاوها فوق البازالت غادي تجينا بطبيعة الحال من لي ديفيرون كونتينون. ما تنساوش بلي جميع الوديان والأنهار تصب في بحار المحيطات وبالتالي هاد الأنهار وهاد الوديان إلى غير ذلك هي اللي غتجيب لنا واحد الجزء من صخور الرسوبية اللي غادي نلقاوها مترسبة في قعر المحيط. Mais le constituant principal, le constituant principal des fonds océaniques, ça reste le basalte. Alors, la carte ci-contre, donc la carte, montre la variation de l'âge en millions d'années. تغير عمر هذا البازالت en millions d'années, بالملايين السنين. Alors, du basalte en fonction de l'éloignement du rift médio-océanique. إذا غادي نشوفوا كيفاش كيتغير عمر البازالت وحنا كنبتعدوا على لو ريفت. الوغ عرفنا بلي لو ريفت الخسف هو موجود في بطبيعة الحال الذروة المحيطية لا دورسال ميديو اوسياني. كيفاش ان عمر البازالت كيتغير الى انطلقنا من الذروة نحو القارة او العكس كيفاش ان العمر غادي يقالوا الى انطلقنا من القارة الى الذروة. دونك اون فا فوار كومون لاج دو بازالت varie en fonction بطبيعة الحال en fonction de l'éloignement du rift médio-océanique. alors نشوفوا عندنا هنا واحد الصوره اللي كتمثل لي تفسير لكل هاد الالوان اللي كتشوفوا على الخريطه. دونك on va chercher l'explication de toutes ces couleurs qu'on voit sur cette carte. alors le milieu représente bien sûr la dorsale médio-océanique. اذا في الوسط الجزء الاسود هنا هو الذروه وسط المحيطيه. alors هنا اللون الابيض. اللون الابيض اللي كتشوفوه هنايا مجاور للذروه المحيطيه كي يعطيني واحد العمر من 2 إلى 5 مليون سنة. إذا l'âge du basalte qui se trouve tout près du rift médio-océanique, il est âgé de 2 millions d'années à 5 millions d'années. Très bien. Alors, passons à la deuxième couleur. Alors, la deuxième couleur représente un basalte. Donc, un basalte dont l'âge, il est compris entre 5 et 23,5 millions d'années. Donc هنا وحنا كنبتعدوا على الذروه لاحظنا ان عمر هذا البازالت اللي عطوه لنا باللون الاصفر هادو غير الوان باش غادي يبينوا لنا على ان عمر البازالت راه كيتغير وكيختلف. قلنا غادي نلاحظوا باللي هذا اللون الاصفر كيمثل لي بازالت اللي العمر ديالو ما بين 5 و 23.5 مليون سنه. انتقل لهذا اللون البرتقالي. Donc la couleur orange représente un basalte dont l'âge varie entre 23,5 et 65 millions d'années. إذا العمر من 23.5 إلى 65 مليون سنة. وحنا كنبتعدوا إذا غادي نوصلوا الأقرب بازالت اللي غادي يكون الأقرب أو المحاذي للقارات. إذا عندي هنا اللون الأزرق غادي يكون واحد البازالت اللي العمر ديالو ما بين 135 مليون سنة إلى 164 مليون سنة. Donc le basalte qui est tout proche des continents, on va voir que c'est le basalte le plus vieux qui, dans l'âge, il est compris entre 135 millions d'années et 164 millions d'années. Alors, شنو غادي نقدروا نقولوا هنايا؟ نقدروا نقولوا هنا على أن عمر البازالت اللي كيكون لي قعر المحيط الأطلسي كنلاحظوا أنه كيختلف بواحد الطريقه بعدا متماثله. اختلاف كيكون متماثل. اذا شنو كنلاحظوا انه كلما ابتعدنا عن الذروه وسط المحيط الا وعمر البازالت كيتزاد وكلما اقتربنا العكس.
بل اكثر من ذلك البازالت اللي كنلقاوه محاذي للذروه هو واحد البازالت اللي كيكون حديث التكوين، يلا عاد تكون، واللي العمر ديالو يقدر يكون 0 مليون داني، وهذا العمر كيزداد تدريجيا كلما ابتعدنا بطبيعه الحال عن الذروه في اتجاه القارات، يعني من هذه الجهه ومن هذه الجهه بواحد الطريقه متماثله. كنظن الفكره واضحه. Alors, qu'est-ce que j'ai remarqué? Que l'âge du basalte qui constitue le plancher océanique varie d'une façon symétrique, donc des deux côtés. Et le rift ou bien le basalte qui est tout proche du rift médio-océanique, la couleur blanche, c'est un basalte qui vient d'être bien sûr formé, et dans l'âge il peut même arriver jusqu'à 0 million d'années et augmente progressivement lorsqu'on s'éloigne du rift pour atteindre le plus vieux donc basalte indien, c'est 164 millions d'années dans les régions qui sont tout proches des continents. Très bien. Alors, pour expliquer la variation de l'âge du basalte qui constitue le plancher des fonds océaniques, on va voir un modèle schématique pour bien sûr comprendre et expliquer l'expansion des fonds océaniques. Très bien, alors je passe au schéma explicatif. C'est ça. Alors, un modèle schématique pour comprendre l'expansion des fonds océaniques. Alors, le plancher basaltique de l'océan Atlantique se forme à partir des volcans du rift. إذا كنعرفوا على أن هذا القعر المحيط المكون من صخور البازالت في المحيط الأطلسي كيتكون من خلال براكين. هاد البراكين شفناها سابقا هي براكين بحرية موجودة في الخسف. إذا على طول داك السلسلة الجبلية اللي موجودة في وسط المحيط اللي هي لا دورسال médio océanique. Alors غنحاول نبسط حتى بهاد الصورة. Très bien. Alors, ce plancher se déplace de façon symétrique par rapport à la dorsale médio-océanique à la manière d'un tapis roulant. إذا غادي نلاحظوا باللي هاد لو بازالت alors une fois كيتكون alors le basalte une fois كيتكون لي لو بازالت هنا à partir قلنا من les volcans qui se trouvent dans la dorsale bien sûr la dorsale médio-océanique. Alors la coulée de lave fait que la lave qui va bien sûr se déposer ici, elle va se refroidir et donner un basalte. Alors ملي كتجينا عاوتاني une autre éruption volcanique, هاد le basalte اللي كيكون حديث التكوين شنو كيوقع له؟ il va être poussé par le nouveau basalte et bien sûr كياخذ المكان ديالو. دونك هذا كيكون هو القديم كيمشي من هاد الجهه وكيجي داك الحديث التكوين كيجي بلاصتو. Par la suite عاوتاني une autre éruption شنو كدير؟ كترجع تدفع داك لو بازالت القديم من الجوانب وكتحتل عاوتاني المكان ديالو، وهكذا حتى كيبدا قعر المحيط الأطلسي كيتوسع. سي كلير؟ كنتمنى الفكره تكون واضحه. اذا قلنا على ان هذا النشاط البركاني اللي كاين في لا دورسال ميديو اوسيانيك هو واحد النشاط بركاني اللي هو دائم، يعني عندنا اون اكتيفيتي اللي هي continue dans le temps. Donc قلنا à chaque fois il y a une coulée de lave qui se transforme en basalte. Alors l'ancien, le nouveau basalte, bien sûr il pousse l'ancien basalte vers les continents, et bien sûr, et comme ça, comme un tapis roulant, le fond océanique va se former. Très bien. Alors, je passe. Alors, le fond est de plus en plus large. إذا هنا القعر كيكبر أو كيتسع تدريجيا et le continent africain et américain s'éloignent l'un de l'autre. بالتالي القارة الإفريقية والقارة الأمريكية كتبتعد عن بعضها البعض. C'est l'expansion du fond océanique. إذا هذا هو نظرية اتساع قعر المحيط. Donc le modèle qu'on a ici, alors le modèle explicatif ci-dessus ici montre des étapes successives de cette expansion. Bien sûr هذا الشيء il se fait par étapes. Alors غادي نشوفوا نحاولوا نفسروا هذا لو موديل. Alors هنا عندنا un temps t 0 est égal 0 million d'années، يعني à peine بدا كيتكون لي المحيط الأطلسي. Alors هنا نورمالمون كانت عندي rien que la croûte
continentale. Ça veut dire ما كانش نهائيا المحيط بين القارتين. Alors après, quand vous voyez ici donc la croûte continentale par exemple de l'Afrique et ici la croûte continentale de l'Amérique du Sud. Après, on a ici la montée du magma. Alors le magma, la différence entre le magma et la lave, donc le magma, il va atteindre par la suite la lave une fois arrivé en surface. Donc ملي كتكون en profondeur قبل ما تخرج la surface كنسميها magma. Une fois le magma sort à la surface, il y a échappement des gaz. Alors هنا كنسميها la lave. وديك la lave, elle va se refroidir pour donner le basalte. Alors قلنا هاد la montée du magma, elle fait que كتكون لي هنايا. Alors le basalte غادي يعطيني la nouvelle croûte océanique. Déjà هنايا عندنا la formation d'une nouvelle croûte océanique اللي هي القشره المحيطيه. اذا قلنا صعود الماغما اللي غادي تتحول par la suite الى صخره البازالت وغادي تعطيني بدايه تكون ما يسمى بالقشره المحيطيه. وهاد الماغما بيان سور ملي كتجيني من لي روش دو مونتو سوبيريور. الوغ لا فيزيون دي روش دو مونتو سوبيريور هي اللي كتعطيني هاد لو ماغما. اي لو ماغما توجور يشيرش n'importe quel sillon pour bien sûr monter en surface. الماغما كتقلب دائما على اي شق باش تطلع وتخرج بطبيعه الحال للسطح. Alors ici donc deuxième étape, donc هاد l'étape كتجي après هادي. Alors la deuxième étape qu'on voit ici, alors toujours la montée du magma. C'est un phénomène qui est continu dans le temps géologique. Alors هاد c'est un اللي déjà تكونت لنا avant في هاد la photo هي. Alors après la montée du magma غادي تكون لي un nouveau basalte. هاد le nouveau basalte كيعطيني une nouvelle croûte بطبيعة الحال هنايا océanique اللي هي C2. وهاد C2 elle va pousser C1 vers les continents وكتعطيني une nouvelle la formation d'une nouvelle croûte océanique. Alors les sédiments هنايا les sédiments اللي كيجيونا bien sûr من les continents. Alors هنا كيبينوا لنا بلي la croûte océanique s'élargit. دونك عندنا اتساع لهاد قعر المحيط وديجا بدا كيتكون لنا المحيط الأطلسي. Très bien. Troisième document. Alors هنايا le temps وصلنا هنا كنا 0 مليون داني هنايا وصلنا ل 20 مليون داني. Alors شنو غادي يوقع؟ Toujours montée du magma, formation d'une nouvelle croûte océanique qu'on appelle C3. Alors C3 va pousser C2 vers les bords et va bien sûr donner une nouvelle croûte. Alors لقينا C1 هي اللي كانت في الاول هي هنا جات من موراها C2 و après format une nouvelle qui est plus récente اللي هي C3. Donc à la manière d'un tapis roulant, il y a bien sûr une extension une expansion plutôt du fond océanique. Très bien, alors je passe. Le document, le dernier document, ça sera le document 4. Alors le document 4, à partir des données, de calculer la vitesse approximative bien sûr du mouvement du plancher océanique. Et donc, هاد les données تاع هاد le document وهاد المعطيات غادي تمكنني من إمكانية حساب سرعة اتساع قعر هذا المحيط الأطلسي. Très bien. Alors, toujours la même chose. Donc, l'Amérique du Sud, l'Afrique et l'océan et bien sûr la dorsale médio-océanique. Très bien. Alors, le navire océanographique Glomar Challenger, donc le navire هاد الباخرة اوسيانوغرافيك اللي بطبيعة الحال غادي تقوم بهاد الدراسة غلومار تشالنجر قاموا العلماء بدراسة هاد قعر المحيط ما بين سنة 1968 و 1969 بمعنى دراسة في هاد لو نافير اوسيانوغرافيك غلومار تشالنجر تمت في هاد السنة من 1968 ل 1969. Alors des forages dans l'Atlantique قاموا بدي فوراج دونك داروا لي فوراج داروا تنقيبات على مستوى المحيط الأطلسي. باغ اكزومبل الوغ لي فوراج قلنا هاد التنقيبات عطاونا واحد لو فوراج نيميرو 18 دونك قاموا بهذا التنقيب في هاد النقطة 18. ها هي عندنا هنا النقطة 18 représentée sur la carte ci-dessus la datation du basalte de la croûte océanique. Donc عطاونا
لو فوراج بالضبط فين داروه، وبالتالي غادي يعطيونا لا ديستونس بارابور على دورسال ميديو اوسيانيك، ولا ديستونس كانت 500 كيلومتر. دونك هذا معطى مهم، بمعنى أن المسافة احنا عرفناها 500 كيلومتر. Après, au niveau du forage 18 a donné، donc خداو عينة من البازالت وقاموا بلا داتاسيون ديالو. يعني لا داتاسيون حنا شفناها السنة الماضية، لا داتاسيون هي قاموا بحساب عمر هاد البازالت اللي خداوه، سي ليشانتيون اللي تخدا من لو فوراج 18. لا داتاسيون كنقصدو بها التاريخ. الوغ باش يلقاو عمر نتاع هاد ليشانتيون بريز في لو نيميرو 18، ولقاو لاج نتاع هاد لو بازالت 26 مليون داني. دونك هنا لقينا لو طون. دونك لاحظوا معايا، لقينا لو طون تاع هاد لو بازالت، لقينا 26 مليون داني، لقينا لا ديستانس 500 كيلومتر. دونك à partir de ces deux données اللي هي la vitesse، نشوف شي ورقة. alors عندي la vitesse وعندي عندي la vitesse. alors سيبو معايا مزيان. عندي la vitesse نقدر نكالكوليها distance divisé par le temps. alors v كنقصدو بها la vitesse، alors t كنقصدو بها la distance، و t كنقصدو بها le temps. ça va. alors la vitesse غادي نحسبوها، la vitesse غادي نعطيوها بسنتيمتر باغ اون. ça va. alors المعطيات اللي عندي قلت بلي عندي la vitesse est égale d sur t. alors ici j'ai la distance est égale 500 كيلومتر، هي هادي. هاد المعطى الاول هو هذا. alors كنبدا نقرا كلشي باين لكم. après عندي لو طون est égal 26 مليون داني. alors شنو غادي ندير هنايا؟ alors كيما كتلاحظوا غادي ندير هاد لا فالور je vais la convertir en centimètres. غادي يعطيني 50 fois 10 puissance 6 cm. هذه en millions d'années je vais la convertir en an كتعطيني 26 10 puissance 6 ans. alors je vais l'application numérique v est égale, alors c'est la distance, donc la distance 50 divisé par, alors la vitesse est égale 50 divisé par 26 est égal à peu près. يعني انا الى كالكوليتيها بالكالكول ديالكم غادي تلقاوها تقريبا شي 1,9 ولا 1,92. دونك سي ا بو بري 2 سنتيمتر بار. صافا. غادي تخرج لنا لا فيتيس est égale 2 cm par an. alors on sait très bien que هاد la dorsale elle représente قلنا l'axe de symétrie. ça veut dire الا كانت la vitesse d'expansion من هنا لهنا ça va être 2 cm par an. donc automatiquement de l'autre côté غادي تكون 2 cm par an. donc de ce fait la vitesse de l'expansion du fond océanique كامل ça sera, donc on va multiplier par 2 et ça sera 4 cm par an. alors قلنا puisque le plancher bouge de façon symétrique par rapport au rift, donc on va multiplier cette valeur liée 2 cm par an اللي لقيناها, on va la multiplier par 2, d'où la vitesse de l'expansion du fond océanique est environ 4 cm par an. Et je crois que j'ai déjà répondu d'abord à la question 4. Très bien. alors هنا غادي نحبس لا لوسون ديالي. كنتمنى تكون استفدتوا من هذا الدرس, وموعدنا ان شاء الله في الدرس القادم. Merci pour votre attention et à la prochaine séance.